Kararagtayo pay, ha. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Sana po marami pang biyaya ang darating sa amin. At salamat at nakarating kami ng ligtas dito. Sana po mas humaba pa ang aming buhay at mas humaba pa ang aming samahan. Maraming, maraming salamat, Lord. Okay. Okay, kain na. Let's go. Ito, paspasam. Paspasam. Dika agbayag. Baka kumutongka eh. Di masain. Di sa atin, kamutin. Hindi kayo sa pinagbugkaw. Buko kami. Buko kami. Hindi. Sugas, guys. Nagimas. Paspasam. Ano ito na? Ano, bro? Nga, pre, sawsawan. Hindi, mawan. Di masain. Oh, di masain. Anak, gulay na, anak. Ito na yan, nayadon yung mata na eh. Sila kayong wala magwawanan eh. Dimsi na eh. Kung yung pamay-amon dimsi eh. Nayadon mo't ah. Nabikinak. Hindi, baka naispalangan. Ano na eh. Gupin pa lang atas ko, ah. Kaya na. Ti ani. Ano naman? Hindi mahunga. Hindi masakit okran, eh. Dakal. Pangpatibay ata. Okra. Pangpatibay tayo. Nagkakapuam. Itlog. Kunin natin tarungan. Nalambis kami ti Kuya po. Nay, mayado niya, baka masobra niya, dahil hospital tao. Katangit ko na. Itlog. Sakto si datoy ti view, ah. Pasa, malikat guys, kaboy, kaboy. Magdalisan. Dalim ta gulay, adyaw. May kuan, may silay. Sili nga, di tagasang. Damo na tayong panunod mo, ya. Nasamit iktam asukar. Nay, ang gulay kayo, ta pumigsa ta bagbagiyo, madi nga puro karne. Bawal na pidlan. Bawal. Hindi, gusto mo, tingin, mas. Bay, sinamayat nga kanam, ta kumutong ka karne, tataba. Anemic ak no mga Anemic, tatangit turam. Hindi mo. Nag-trans, eh. Bukal papaya. Papaya. Hindi masan. Tarong? Sumay. Puno, Kaya ay na, eh. Tunog pa. Nagkikita ng kiti papaya tayo. Pag-awat lang ako, itlog. Ito? Hindi nagatangan mo yung kantina din, eh. Nag-aasok tayo. Dinawat ko pati punan, ah. Animal lovers, ha? Kanya, eh. Hindi mo makatkatungtong ko, kasi hayop. Di ba? Ang tungo man. Hindi, mamampay lang, eh. Kaya diyan ay tagtungtong kayo pay lang, gano'n. Di makamanganin. Mangan kami pay lang. Ang kagalot ko ba? Okay, imak, ah. Kalimon. Oo. Hindi mo sunay. Namanginasal niya. Ang kapitan. Mahal. Hindi mo. Kani suka, pangtay kat ti ko, suya. Narigatan. Itarong. Ngayon yung magargarawan ta ugot ti balangag. Marawin mo mata. Ito, Emily, may ugot balangag yun. Sila. Makapoy ti pangkunaw ko, mati. Nasustansya ata. Ito lang rin, ugot kamuti. Yung mas lang. Ay, mas papaya, magatas. Balangag. Kaya. Nagimas. Tarong, gimas. Alding man dyan ay, nagtutulan da. Healthy lifestyle daw talaga, Pastoy. Malpas tayo mangan, madi warwarag iti kua tayo, ah. Ay, iwak mo sa kanan niya. Bawal, bawal agwara dito, eh. Multa tayo. Gwapo yung suot ni Dempsey, ah. Oh, yung sa titro. Sa kondisyon kan sa di Dempsey, ah. Talaga, ano, eh, pangalan natin, kuya, tayo, picnic. Wala nagpugot, madi naman kita di long sleeve nan, gapu na pintasin. Pakita ka ngayo, ah. Nagkorte ko na, may pangbarutawan na. Barutawan. Una na pang simana. Nagdayo pa ila. Nag-advance lang. Unso man ton Dempsey, di pangkua, undas. At ito mo na, isuot ko na, ah. Hindi ka agbadbadon na, tayo supa nga lablaba. Yung pitikin ni Tiang ko dyan, mapansin mo yung sirayaw. Nibus naman, may sasabad dati kalde. Kawan ta panghimagas tayo. Hey! Nagtulong magami na, karagam mo, Joe. Okay. Hindi pa may pawil lang. Apay ngamin into, pwede kita talakin mo, Dimsel. Napanin. Sangit naman, naman ito. Wala na nawa, bilugan na tayo. Inuman na, inuman na sa tayo, Dimsel. Madudop ibalang ito eh. Pabumot na kami. Suki ratan. May sapatos ni Franz, kinagakaga. Nga do ba ito na eh, bulong saba. Nakadungaruat. Naumarutatan ng jaw. Tayo tumata na luman may saan. Nakadugarudon. Ano, nakaibusin. Ay, tinay, bitin mo, tinay. Ay, amat na, amat. Ay! Dating na, pwede dyan na. Muna kami kakaamot ng jaw, so. Ito na, ito na. Ipilit na. Ito pala sila yung itlog. Ano yun? Itlog? Sawsaw na ti bagoong. Di, masada. Tibay talaga ti bituka natin, eh. Huli nga pinagsubsubo dahil tan, James, eh. Ano, sige, mas? Hindi mas tutungan na to. Gusto ko tarong. Laman mo. Wala siyang gamay. Ay. Ito yung tarong, hindi mas. Ya. Sumamit. Hindi pa kaya. Wow, gusto mo ba? Naglutong. Uray ta bulong saba, may masata. May masata yung gupo na sa mga natin. Ay, oh, bagoong. Bago na. Yan. Hugot kamote. Kita ka ba tayo, Perdina? Awan ata, mula ni Andres ata. Nice. Sige, mas. Okay, dali, Butchog. Ipitan ko na. Sakit lang ito. Mas masambala na eh. Nabsugak sa. Mano ito yun? Pasambalong. Baka butong ka. Ba? Uray la si Malto, ah. Ne? Ay, sige lang. Madi nga salpay, di kabag. Napaano? Mangkalatan. Nagmay sawsawan. May sawsawan? Ay, balatay ko. Tawa ka, mga katawa, mga kalatakit din. Wala tayo, magkamay. Iwas-iwasan mo nagpasikil, tano. Tano mapigsa ka, mga. Tarong di kano, kadua, papasikil kami tarong. Okra, ah. Tuwa kong. Agluyo ta okra, kita malingtam ka na, agluyo ta, ato tarong lang. Mikil. Siputan na natin siya, baka naman di bulsanan. Oy. Ita mata, bulsa na takot ta, adobo nga balangag. Pangmalem na yan. Nagkaro ka mga tugtugtudon, ah. Nandiyaw, siputan niyo. Nalingay ay. Sila di kiwit, imbulsa na kit. Nagiyos gamay, mamano ayan. Maging sanglukan dyan. Diyos mo. Salamat. Turog pa pala natin yan. Kaluban tayo pa lang, ato makaringkag ng mga tayo manin. Balin. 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 Ang kalaban tayo damdama. Balin. Kaya nga, busog pa yun yung kukunin, batog ko. Balin. Ha? Yung sa mga ano ko. Balin ba? Hindi, basta. Ay, last. Kaya lang. Kaya. Ako, butog. Ato na lang. Antay kuan, antay tangdera di ten di jini ta makagdagan. Maubar ka, inak. Muna high blood, ah. Kapang ko ba ito na ko? Kayo mapay. Ano ito, kaya mapay? Nayo. Madain? Nako. Tuwa ko. Alon, palaitan. Makan. Kumano ka talagaan? Atoy lang sa, atoy lang papaya ta appetizer. Kakabi ka mga ano. Kumano, paano ka? Para ito. Ay, ako. Ha? Di. Nako. Hindi talaga kaya tayo. Hindi masam. Sa kapag mga gayam.